Oke guys, selamat siang ya. Salam sejahtera untuk semuanya. Sekarang Muhammad sudah ada di lokasi ya guys. Nah, dan unitnya sudah ada di hadapan kita. Dan edisi hari ini Mamat akan loading pointnya guys menggunakan SK330 Kobelco guys. Nah, mari ikuti guys ya videonya dan jangan di skip supaya tidak gagal paham. Oke guys, langsung aja. Nah, seperti ini ya guys.
Oke, baiklah ya. Mamat kira sampai di sini aja dulu ya pertemuan kita pada siang hari ini ya. Siang hari ini di tanggal 16 ya, bulan 6 tahun 2021. Oke, dan sekarang Mamat ya banyak-banyak terima kasih untuk kawan-kawan ya, untuk teman-teman ya yang sudah meluangkan waktunya untuk menonton ya video-video yang Mamat upload tentang pertambangan ya, tentang alat berat ya dan lain sebagainya. Oke, baiklah, Mamat rasa sampai di sini aja dulu ya pertemuan kita. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.